Jalan bagus tuh. Saya tahu lah itu. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Kasmir FC, keluar Agi nomor punggung 9, masuk Pino nomor punggung 10. Oh iya, ada bisul. Seng bisa kaluar lai semenjak kenal itu. Ah, ini dia nih. Ada bilang Siti, bos, memang. Bukan, anjing, itu Vino tuh. Iya, bagus apa? Di sini kita babak dua, 10, 20, nanti tambah 1.000. Kamu parkir. Dia dari mana, Gero? Ini? Keren, keren. Apa? Nasi? Iya. Chicken katsu. Oi, oi, oi. Mari, mari. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Dewa United FC, keluar Gary nomor 3, masuk Askar nomor 77. Gol tambahan bagi Dewa United FC yang dicetak oleh Nando nomor punggung 10. Skor berubah menjadi 0-2. Iya. Sorry. Datang. Alat itu, ih. Cuma dulu bagini lah, baca itu lah, bisa. Gol tambahan dari jaga resepsi yang dicetak oleh Aska nomor punggung 17. Skor berubah menjadi 0-3. Ujang, dong ada tanya tentang pertandingan tadi. FC dengan skor akhir 3-0. Terima kasih.